Nyob zoo os ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nawb, zoo siab hnub no rov qab los sib ntsib nyob rau hauv YouTube nawb. Hnub no yog ib hnub zoo nawb, hnub no hnub tshiab nawb. Uas kuv tus me ntxhais thiab kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm thiab kuv tus aib, peb tuaj mus pem teb na, peb tuaj mus de zaub txhwb thiab peb tuaj mus rho yub zaub los noj na. Hnub no ces tsis muaj dab tsi noj thiab ces peb tuaj mus pem teb na, peb tuaj mus de zaub thiab rho zaub txhwb rau los noj. Neb mus dab tsi los? Nplooj tuav ncuav. Tsij de os, ntau li ntau noj tsis tag yog yuav ua cas noj li os. Koj tsis noj, neb tsis noj dos, yog neb tsis rho dos. Koj tsis rho mog, kuv tsis ua noj xwb mas. Cov muaj zaub os, hnub no zaub qhuav tseb lawm cov nws zaub. Peb tuaj ywg zaub xwb. Zoo siab na, hnub no ces tau tuaj mus de zaub na. Peb rov qab los saib kuv ua zaub na. Ob peb hnub no ces tshav ntuj kub kub kawg li os ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus na. Tshav ntuj kub kub kawg li lawm, tseb zaub ces zaub tsis tshua zoo lawm na. Me ntxhais, koj tuaj mus ua dab tsi os, tig los tom no seb. Tuaj mus de zaub txhwb muag los? Es koj tsis laib nyiaj puas yog? Noj di dauj tas li xwb ces laib tuaj mus de zaub txhwb muag na. Coj kuv mus pem koj cov zaub txhwb seb koj yuav mus de cov zaub txhwb twg os. Pais seb. Tus me ntxhais tuaj mus de zaub txhwb na. Koj yuav de pav twg os? Koj yuav de pav twg os? Ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na, zaub txhwb ces nws kuj tseem zoo dag dig no tau noj thiab os. Rau qhov hais tias tshav ntuj kub kub thiab ntuj los los nag lawm ces tsis laib ua dej heev na, tab sis mas nws kuj tseem zoo zoo ib yam li no thiab na. Cov no yog zaub txhwb na. No yog zaub txhwb os, peb pav zaub txhwb os, cov dos nyob rau pem no na. Cov dos nyob rau pem no. Tsis muaj dab tsi noj thiab ces yog tsis ua tej niag zaub txhwb dos no thiab ces tsis tau noj li na. Mas tseb tseb ib nyuag lwm dog dig li no ces kuj tshav ntuj kub kub thiab. Me tub, muab xaim dej coj los mus ntxig rau nram phiab os. Muab lub phiab dej nchuav es pab ywg dib ua ntej los. Tab tom coj tau ib co dos zoo rau no na. Ib nam li no rau pub tod na. Kuj zoo zoo kawg thiab os, tab tom txij nta plab hlaub na, cov dos no na. Rau pem no thiab na, cog lawm plaub pav. Cov no yog dos Hmoob os ib tsoom viv ncaus na. Cov nram no yog dos Hmoob na. Ho pas sab pem no ces lawv hais tias yog dos Nplog no na, dos Nplog yeej zoo dua na. Dos Nplog yeej ntxim qab dua thiab yeej zoo nkauj dua na. Rho zaub txhwb coj pes muag na, tsoom viv ncaus los yog tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Peb ces lam ua me ntsis zaub txhwb li no ces rho zaub txhwb thiab rho ib co dos ces coj mus pav muag na, coj mus pav muag ib pob ib phav xwb os. Zaub txhwb coj pes muag na. Tsoom me niam tsev txhua leej txhua tus, peb ces tsis pom qab mus dab tsi li os, tsis pom qab ua dab tsi. thiaj li yog nyiaj li na. Ua tej niag zaub txhwb no muag los nkaus li kuj tsis tau nyiaj li os, tab sis mas kuj ho laib txhiab puav nyiaj na, laib txhiab puav nyiaj, puav 20 30 phav rau me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv tas li xwb os. Kuj zoo zoo nkauj li no na. Rho lawm thaij ces nws kuj tsis zoo nkauj tab sis mas rho lawm ces nws kuj zoo zoo nkauj li no na. Kuj mos mos thiab nws kuj zoo nkauj li no. Leej twg dav rau hauv ko na? Rho dos li no na, tsoom nco los yog tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Siv zog luaj li. Rho zaub txhwb dos li no na, es laib lawm ces cia li tuaj rho coj puas muaj lawm xwb os. Mob qhov twg los? Li no na, kuj ntxim qab kawg nkaus li na. Peb ib hmo ces peb kuj rho ntau ntau thiab ces yus lub zej lub zos tsawg tsawg thiab ces ib hmo ces rho 20 30 pob li no xwb na. Li no na, rho tau li no na, rho tau ntau ntau zoo nkauj li no ces kuv coj peb mus rho zaub thiab na. Rho zaub na. Ub, sawv ntuj kub tshaj plaws li na ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom nco txhua leej txhua tus na. Sawv ntuj ces kub tshaj plaws li os. Hnub no ces tuaj rho cov me nyuam zaub no coj mus noj na. Cov me nyuam zaub dawb no nws ntxim qab heev os. Cov zaub dawb no yog cov zaub dawb, zaub paj dawb na. Cov zaub paj no ces yog peb ua lub caij no no, lub cuaj hlis ntawd na yom, ces cov zaub no nws zoo tshaj plaws li na. Nws xav maj txhawv paj heev tiag tiag ces koj yim dam yim hlav na cov zaub no na. Tab sis tam sim no nws lig lig ces nws twb yog lub peb hlis, twb yog lub plaub hlis lawm ces no tshav ntuj kub kub lawm ces kab noj noj thiab. Nws twb yog cov zaub no na, tseb lwm yam ces zoo nkaus li kuj tsis laib noj li lawm thiab os ib tsoom nco txhua leej txhua tus na. Ces tsis muaj dab tsi noj ces lam rho cov me nyuam zaub no coj mus kho noj na. Nws zoo no tab sis nws mos mos tag siab os. Me nyuam zaub no zoo no tab sis nws mos mos heev. Zaub no ces txawm nws ib nyuag daj zog lawm los koj coj mus hau noj ces nws yeej mos mos xwb na, nws yeej muaj muaj xwb os. Cov zaub no na. Koj rho zaub thiab los? Ntxim qab tshaj plaws li na. Koj noj kuv vaj lwm thiab los? Ib pliag wb rho zaub coj peb muag yom. Muab rho na, nws tsis tuab ces muab nws rho li no ces nws thiaj li loj tau. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Saib na, kuv kuj cog tau ib co dib thiab na. Cov dib no ces kuv nyuam qhuav cog tau ib thiv no na. Cog tau ib thiv, ib thiv thiab ob peb hnub no ib thiv thiab, thaj tsam li xya yim cuaj kaum hnub no thiab. Hnub twg txhob mus pham kom me ntxawm. Cog tau cov dib zoo nkauj li no kab tsis noj li na. Cog li no ces ob peb hnub nws tab tom yuav luag qhau hmab na yom, peb cov dib no na yom, ces cov dib tab tom yuav qhau hmab li no ces peb pais yuav me ntsis cov paj maj es coj los rau rau hauv lub hauv paus na. Rau rau lub paus ces nws txi txiv heev na, txi dawb vog xwb os tsoom me viv ncaus los yog tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Zoo nkauj tshaj plaws li na, li no na. Tshav ntuj kub kub thiab ces kuv ncaws tsis tau av li thiab ces los ncaws laib ob peb nyuag nam li no rau pem no xwb na. Nyob deb deb rau sab ntug dej sab tim no thiab ces tsheb tuaj mus tsis txog ces yuav laib siv yus lub zog ncaws av xwb os ib tsoom me viv ncaus na. Ces yus ncaws tsis tau thiab ces ncaws laib ua ob peb nam li no xwb os. Thiab ncaws laib ob peb nam no rau pub nram no na. Tab sis tshav ntuj kub ces kuv muab cog dib tag xwb os. Muab coj dib ces dib tab tom tuaj yam li qhov kuv thaij rau neb pom ntawm na. Rho zaub na. Rho cov zaub no li no ces kuj nws ntxim kab thiab os. Kuv mam los muab rau koj ev os. Koj ev zaub txhwb do xwb los koj tsis ev zaub los? Koj ev zaub txhwb do, kuv ev zaub yom. Los, yog koj tseem hluas ces koj ev zaub txhwb do los? Ho kuv laus lawm ces kuv ev do zaub no los? Hais nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus seb. Nyob zoo ntawm no es kuv yuav ntej yau xav ntuj kub kub es yuav ntej yau npais mus thiaj tau nyiaj. Thiaj tau nyiaj mus yuav qhob noom noj los? Es thiaj tau nyiaj pais kawm ntawv thiab. Thiaj tau nyiaj mus kawm ntawv thiab ntag. Yom, es koj puas nco qab koj yog xeem Hmoob dab tsi na? Koj yog xeem Hmoob Muas, koj yog leej twg tus ntxhais na? Koj yog yawg Vaj tus. Koj yog yawg Vaj tus los? Koj puas txawj dag yam yawg Vaj thiab os? Txawj los? Zoo siab na. Zoo siab sib ntsib dua. Ok li ntawd na. Tus me ntxhais nws yuav los ev zaub xwb do no na. Ces kuv muab cov do thiab cov zaub xwb rau nws ev li no. Ntxoov tiaj hlo puas yog? Laj ib kawm lawm tiag tiag li na. Nws cov mus muag tiag tiag li na. Zoo siab os, sib ntsib dua cov me niam cov txiv txhua leej txhua tus los yog ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus na. Ua tsaug rau nej lub sij hawm os, muab coj los koom saib kuv video thiab na. Sib ntsib dua tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na.